Istri pusing kan, biar ntar gue dia baik nggak begitu ya. Ditanya jangan jawab, diam aja. Kalau Ada dapat resep, belikan obat. Kalau nggak ada resep, Nggak ada resep. Paling enak Kalau soal acara sih, kan lo tahu sering baca lebih enak Selanjutnya kita akan memperkenalkan pasangan-pasangan ideal yang sekarang terdiri dari yang pertama saya panggilkan keluarga dari Bapak Iskak Kawandanu. Iya. Anda pasti mengenalnya. Iskak, ya. Nah, ya. Gimana? Iya. Aduh. Ini ya. Siapa nih? Bokin. Iya. Bokin gue nih. Iya, lah, bisa ngomong bertokau ya? Hah? Ya, belajar. Iya. Baik kabar ini? Apa lah? Silakan duduk. Hah? Oh. Ente yang duduk, duduk. Kalau bahasa Jawanya jagung ya. Ya. Jagung. Hah? Jagung tuh duduk. Ya kalau jagung? Jagung bakar apa mau jagung rebus? Tulisannya bagaimana kalau jagung? Jagung. Ya, A. D J J A G U N G. Jagung sama juga. Ya. Mas Iska, apa kabar? Alhamdulillah. Ah, tempo hari Mas Ateng udah kesini ya. Iya, nggak ngacak-ngacak gue loh. So tahu ente. Belajar bahasa Betawi. Iya, pinter Jokau. Tahu kalau Betokau Betawi. Betawi. Kalau Jokau Jawa. Jokau. Ah, tapi kalau Bini Ogut juga Jokau. Dulu bini gue juga Prokau. Iya. Apa sih Prokau juga? Hah? Prokau. Ibu, boleh saya tanya namanya? Silahkan. Saya pura-pura nggak denger. Iya. Ibu siapa namanya, Bu? Siti Khadijah. Siti Khadijah. Aduh, nama yang baik. Oh, Siti Khadijah. Mas Ika udah ganjen aja, Mas. Ibu, dapat Mas Ika gimana? Kok bisa ketarik sama dia gitu gimana? Hah? Jawablah, jawablah. Iya. Gimana, Bu? Karena lucu. Oh, lucu. Oh, begitu. Sering nonton dia ya? Sering. Waduh, apanya yang lucu, Bu? Iya. Sebetulnya maksudnya orangnya komersial gitu. Oke, Mas Ika. Iya. Saya senang sekali Mas Ika datang ke sini ya. Terima kasih. Profesi Mas Ika kan saya tahu dari dulu sampai sekarang ya tetap aja sebagai pelawak. Selain itu apa, Mas Ika? Ya. Selain pelawak itu apa? Apa jualan temulawak atau gimana? Ya, saya ini orangnya objektif. Terus? Objektif artinya ngobjeknya aktif. Menang di objeknya ujungnya belum tentu ya. Iya. Jadi di samping melawak gitu ya seni ya, ya adalah gitu ya. Bisnis lah, bisnis ya. Bagus kalau begitu. Ibu sudah berapa lama itu berkeluarga sama Pak Iskak gitu? Baru 2 tahun. Baru 2 tahun? Iya. Ya iya. Mungkin baru. Akrabune ya. Oke. Iya. Dan soalnya kan ibunya anak-anak dulu meninggal. Oh, gitu. Nah, terus saya naksir sama dia. Dia mau juga. Waktu ngelamarnya gimana lu gitu? Kalau saya sih terang-terangan, lu mau sama gue apa enggak gitu. Jangan-jangan dia sogok mertua aja. Oke deh, terima kasih, kita berikan tepuk tangan untuk Bapak Iskak dengan keluarga. Nah, untuk yang pasangan kedua saya panggilkan Bapak Nazar Amir beserta keluarganya. Assalamualaikum. Salam. Wah, elah. Duduknya sini jangan deket-deket dia, ntar lu kecolek lagi. Ente. Hah? Baik. Wah, khair, khair. Baik. Duduk. Baik, Bah. Bye. Badan bagus, kebok bener gitu. Iya. Bang Nazar Amir, Iya. selain ente sebagai saya tahu sebagai pemain sinetron, Iya. sebagai bintang film, sebagai pelawak segala macam, di samping itu apa lagi kira-kira? Ya, kayak orang-orang. Apa ini? Ini nyari rezeki tambahan gitu. Nyari rezeki tambahan gimana caranya tuh? Ya kerja, kita yang ngopi yang penting halal gitu. Kagak makan yang haram kagak. Nggak makan buah mengkudu nggak, makan tetap nasi. Begitu ya. Inti makannya apa? Hah? Inti makannya apa? Gue sih lain. Upperwood. Oh, pantes. Bang Nazar, Ya. boleh saya kenalan sama istrinya? Boleh saya deket-deket. Kagak, oh, gue juga udah punya. Silakan, Nazar silakan, tembok. silakan. Siapa namanya, Bu? Nur Lela. Nur Lela, Nur Jana. Nur Lela sukanya berlaku. Ini Caca. Nur Janah, Nur Lela, Nur semua ya. Emang namanya Nur Jana? Bukan. Bukan. Siti Khadijah. Oh, Siti Khadijah. Kalau gitu gue salah dong ya. Intinya kalau dipikir-pikir kayak si bolot. Oke. Bang Nazar Amir, Iya. sekarang begini ya. Ane mau minta dengan hormat nih supaya ibu-ibu ente nih ya. Bini-bini ente suruh masuk dulu gitu ya. Gua kandangin. Oh, lo kenapa dikandangin? Jahat nih ngomong. Ya ibu ya, dengan hormat ibu ya. Tolong masuk dulu, saya mau onderzoek dia nih berdua. Ya. Onderzoek. Masuk tahanan. Dah. Iya, iya. Maklum, baru 2 tahun. Baru 2 tahun. Baru 2 tahun. Baru 2 tahun. Waduh. Iya. Masya Allah. Masih gatel aja ini. Nasib. Oh, nasib. Bagus masih laku, bagus. Masih ada yang mau. Oh, bagus. Daripada kagak ya. Iya. Biar kata minim juga ya. Ah, biar minim juga nggak apa-apa daripada bengong di jalanan. Oke, Bang Nazar. Sekarang saya mau tanya nih. Nah, sekarang saya mau tanya Pak Iskak dulu ya. Ntar dulu. Sama, hah? Ini kita ini kan Apa? apa mau diadu gitu ya? Ya, bukan emang gua kebo. Nggak, maksudnya nanti yang menang dapat hadiah gitu. Kagak ada yang menang nih. Memperebutkan hadiah. Bukan memperebutkan pepesan kosong kan? Ya, iya. Iya dong. Kita santai aja ditanya, jangan jawab, diam aja. Kalau gua nggak tanya jangan jawab. Iya begitu. Nah, sekarang Bapak Iskak, bagaimana sikap Bapak? Ya, gua panggil Bapak deh nih. Bila ibu jatuh sakit, nah, apa Bapak cuma belikan obat pusing atau karena keyakinan cepat sembuh, atau dibiarin aja, atau dibawa ke dokter atau ke dukun, bagaimana? Nah. Ya kita usaha. Ya apa usahanya? Usahanya ya ke dokter. Ke dokter. Ke dokter ya? Iya. Terus? Ya kalau ada dapat resep belikan obat. Kalau nggak ada resep? Nggak ada resep. Ya makan seadanya deh. Obat seadanya. Biasanya kan yang penting sembuh. Biasanya kan kalau dan kita berdoa. Oh begitu. Biasanya kalau istri pusing kan biar gua dia baik, nggak begitu ya? Ya. Biasanya kalau istri lagi sakit, ah biarin nanti juga dia baik, nggak usah dikasih obat, nggak begitu? Kan baru 2 tahun. Kan sayang. Yeah. Aduh, masih Iskak bagaimana mudanya lo? Oke, kalau Bang Nazar Amir gimana jawabannya? Kalau kenapa? Iya kalau bini ente sakit ya, apa dibawa ke dokter, apa dibiarkan aja atau dibeliin pil, ntar buat dia baik, gimana? Apa bisa bawa ke dukun, apa ke dokter? Apa tuh? Emang ke dukun beranak emang? Enggak, dia lagi sakit nih. Dia lagi sakit iya. Kan? Ente mau bawa kemana? Dia dianjurin suruh ke dokter. Ke dokter. Terus? Ya kalau umpamanya bini nggak mau ke dokter, masa kita mau paksain? Nah kita jadi dokternya. Iya dong. Dokter Nazar Amir ya. Iya. Oke. Baik, pertanyaan kedua. Saya mau tanya lagi sekarang Anda duluan. Bila bapak diberi uang oleh ibu, artinya ente dikasih duit sama bini ente nih. Tapi duitnya dari mana? Dia pokoknya dia punya aja deh. Oh iya. Lu jangan tanya soal dari mananya dulu. Bukan, kalau duit dari ngentit kan repot kita juga yang punya. Jadi untuk beli barang ternyata ada uang kembaliannya. Apa dipulangin kembaliannya apa ente ambil? Oh, duitnya ana ambil. Hah? Ana ambil. Diambil. Diambil. Orang dikasih. Emang orang pedit ya. Ya bukannya pedit kan dikasih. Oh, iya. Ya kalau kita pulangin tadi tersinggung. Ya, iya. Oh, iya dong. Begitu ya. Nah, kalau Bapak Iskak gimana? Hah? Ya, kalau saya ya kalau udah dikasih ya kita belikan apa, kalau memang ada lebihnya ya masuk kantong. Wah, sama juga. Daripada kembalian dia nggak mau, ah buat bapak aja. Ya, sayang ya sama bapaknya. Sayang. Ya. Jarang ribut kali di rumah ya sama dia. Hah? Ya nggak pernah. Nggak pernah ya. Masih sayang. Ya, masih sayang. 2 tahun. Oke, sekarang pertanyaan ketiga. Bagaimana sikap ibu bapak? Bagaimana sikap ibu bila bapak sepulangnya dari kantor minta dipijit? Ya, apa ibu ngomel karena pekerjaan di rumah kecapean gitu? Atau dia menerima terus dipijitin? Atau bagaimana? Namanya juga baru 2 tahun ya sayang. Ini 2 tahun terus. Jadi dia pijitin? Iya langsung. Ya, apa yang aneh minta kasih. Ya, langsung dipijit. Pijit. Ya, laku juga. Ya. Kalau Anda gimana? Pijitin. Hah? Dipijitin langsung. Langsung dipijit. Biar nggak pulang kerja juga kalau kira minta dipijitin, dipijitin. Begitu ya. Iya, daripada kita pijit sama orang. Lo begini gede. Iya dong. Oh, benar juga ya. Nah, jadi bini tahu diri, begitu duluan kita minta pijit, lihat kita pegal, dimijit di luar. Oh, begitu. Nah, kadang-kadang kalau kita mijit di luar kan repot. Ya, iya. Ente suka mijit di luar nggak? Kagak. Alah. Ya kagak banget. Ya, iya, kagak. Ya kalau pernah barang menti dong berarti. Ya, oke, terima kasih. Nah, kita dengar baik-baik penonton dan pemirsa di rumah ya, apa yang jawaban mereka ini kedua lelaki ganteng ini ya. Kita panggilkan sekarang ibunya ya. Ibu Nazar Amir dan Ibu Iskak, tolong masuk ke sini. Kita akan ngobrol-ngobrol lagi. Ya, kita berikan tepuk tangan para penonton. Ya. Nah, sini. Jawabnya yang sama ya. Sekarang saya mau tanya ibu ya, Ibu Nazar Amir juga. Begini Pak, Ibu, bagaimana sikap bapak bila ibu jatuh sakit? Ya, apakah ibu dibiarkan aja dibelikan pel gitu, dikasih minum, atau dibawa ke dokter, atau dibawa ke dukun, atau bagaimana? Ya, disuruh buru-buru ke dokter. Disuruh buru-buru ke dokter ya. Ke dokter, betul? Iya. Halo Ibu, gimana? Sama. Ke dokter? Iya. Ke dokter juga. Iya. Terima kasih. Kita berikan tepuk tangan. Iya. Nah, kemudian pertanyaan kedua, bila bapak diberi uang oleh ibu ya untuk belanja, kemudian ada sisanya, apanya sisanya dikembalikan sama ibu apa enggak gitu? Hah? Biasanya dikantongin. Biasanya dikantongin. Jadi laki-laki ini egois ya. Dia sedang lucu-lucunya dah. Gue pengen coba. Nah, kalau Ibu Nazar Amir gimana? Bagaimana tuh? Hah? Tadi gimana pertanyaannya? Bagaimana? Tadi kemana aja? Enggak, maksudnya begini. Ya, kalau ibu suruh belanja dia gitu, belanja, terus kemudian ada kembaliannya, ada lebihnya. Jadi dikantongin. Dikantongin sama dia? Wow, sampai juga dikantongin. Dikantongin. Oke. Nah, sekarang pertanyaan ketiga, ya. Bagaimana sikap ibu bila bapak sepulangnya dari kantor minta dipijit? Apa terus dipijit atau marah-marah atau bagaimana? Ya langsung dipijit. Langsung ibu pijit. Waduh, badan begini dipijit. Keras kali Bu ya. Emang besi. Oke, dipijit. Iya, kita berikan tepuk tangan. Kemudian Bapak Iskak, Ibu Iskak gimana? Kalau dia minta pijit, ibu lagi capek-capeknya apa ibu pijit juga dia gimana? Saya bilang tunggu dulu sebentar. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Ya ibu lagi repot. Lu bilang dipijit. Jangan-jangan dia pijit tempat lain. Iya. Oke, terima kasih. Kita berikan tepuk tangan untuk kedua mempelai ini. Baiklah, para pemirsa di rumah, sebelum kita lanjutkan, kita tahu siapakah kira-kira yang nilainya tinggi dari kedua pasangan ini. Ya, kita berikan kesempatan kepada yang mau liwat dulu. Yuk. Di rumah dan penonton di studio, kita akan ketahui kira-kira siapakah dari kedua pasangan ini yang mendapat nilai lebih tinggi. Untuk itu kita tanyakan kepada Dewan Juri. Bagaimana Bapak Dewan Juri? Ya, kita udah siap nih. Sesudah kita nilai jawaban beliau-beliau ini, ternyata pasangan saudara Iskak mendapat nilai 760. Yeah. Pasangan saudara Nazar Amir mendapat nilai 880. Jangan lama-lama. Silakan duduk lagi. Duduk lagi. Jawabannya. Nah, para pemirsa di rumah dan penonton di studio, Anda sekarang sudah tahu siapa yang nilainya tinggi adalah keluarga dari Nazar Amir. Iya. Sekarang sudah kita ketahui bahwa keluarga dari Bapak Nazar Amir ini mempunyai nilai yang lebih tinggi begitu ya. Untuk itu kita memberikan suatu bonus ya. Coba sini Pak Amir. Pak Nazar. Berdua mana nih? Sini. Lo ketakutan aja sih. Bukan. Nah, ini begini ya. Anda memperagakan, nanti istri yang menebak. Apa maksud di dalam perintah ini ya? Ya. Nah, dalam waktu 20 detik ya. Begitu. Bisa? Ini. Jangan bicara ya. Oke? Bisa? Bisa aneh sih. Bisa aneh sih. 1, 2, 3, 20 detik. Mulai. Tepuk tangan yang meriah untuk dia. Kasih semangat. Ya. Apa? Hah? Jangan ngomong. Ngomong. Ya, apa? Ya. Balon meletus berarti Anda sudah tidak bisa. Ya, kita berikan tepuk tangan untuk Nazar Amir ya. Karena dia tidak bisa, Anda jangan bicara. Kita serahkan kepada keluarga Bapak Iskak. Bapak Haji Iskak, silakan. Iya, mudah-mudahan bisa. Iya, ya. Ibu ngerti kan? Ya. Ini. Oke, 20 detik. 1, 2, 3. Drum band. Ya, penonton kasih semangat ya. Drum band. Hah? Drum band. Drum band. Penonton jangan bicara ya. Okay. Ya. Berarti kedua pasangan ini tidak ada yang tahu. Ya. Pertanyaannya yaitu mayoret. Ya. Ya, dibilang drum band. Hampir benar. Berarti jangan khawatir, masih ada kesempatan untuk mendapat hadiah di dalam balon ini. Ibu-ibu, saya harap tampil ke sini. Iya. Ya, karena bapak-bapaknya tadi tidak bisa dan ibu tidak bisa menebak. Jadi sekarang perintah ini hanya berapa menit? 10 detik. Ya. Ibu dengan hormat kita senam, ya. Namanya senam bibir, ya. Nah, ini tolong tiup nih. Ya. Iya. Yang mana gedean, adanya yang menang. Ya, ini dulu. Ya. Ya. Tarik-tarik dulu, tahan dulu. Ya. Kalau saya hitung 1, 2, 3 baru ya. Sekarang taruh di bibir aja dulu. Ya. Ya, taruh di bibir dulu. Ibu juga, Ibu Iskak. Ibu Iskak. Nah, ya anak kecil lagi. Ya, tiup. Siapa yang lebih besar dia menang. 1, 2, 3. Iya. Ya, berarti Ibu Najar Amir yang menang ya. Jelas dia lebih gede. Hah? Ini untuk Bang Najar nih, ya, pegang. Nah, sekarang tolong ditusuk. Hadiah ada lagi di sini, ya. Mau kapal terbang, mau apa? Bebek tusuk bom lagi. Ini. Yang mana aja deh? Silakan. Oh ya udah, kapan lagi besok? Ya. Udah Bu, balon taruh udah. Masih pegang. Jadi pegang balon Ibu ya? Sini. Ya. Belum apa-apa mau dikasih hadiah duduk. Lu ngeliatin aja bini. Ini Ibu baca nih ya. Nah. Alhamdulillah, aneh dapat mesin cuci.